Активность. Болельщики, тренеры, любители вольной борьбы, после окончания всех финальных встреч большая просьба всех немного, минут на 15 задержаться, чтобы участвовать в параде закрытия, награждении. Поаплодируем нашим борцам за красивую, яркую борьбу. К награждению готовится Дамбаев Виктор Башибуевич, Артемов Александр Владимирович, Мартынов Андрей Васильевич, Гурбажиевич, Мухтов Юрьевич, Пальцы, пальцы. Петрович, Базар Садабаевич. В общем, все остаются, все участвуют в награждении и завершении турнира. Спасибо. 9 секунд всего! 5 секунд! Активно, сейчас надо не активно ставить. Пальцами хачка. А могу белгар. Активность. Активность. Судья. Активность. Судья, активность, время, время. Давайте красный. Ну-ка, активность. Вот. Красный, красный. Пальцы, смотри, пальцы.